Light dulu yang Bumala, ini bumani mungkin. Ini mung tong lagi. Jotono tini hambai te sini tipura mothani oi norong bo hambai maro tani ba norong ni krei phano norong bo sini tipura mothani joto youth hundi tini sini tipura mothani je leadership hundi borok no sing tini hambai maro norong sing teibo tini omahai ke no sing subalai na hini ang khaklai samne obo obono sini thanchani lama sing tini norong no bo hambai tini omahai jaga na sing sini tipura motharok ni bising te sing tanglai mani bagai hambai joton hambai tini sini Gunadon Ruaja Parani sini Tako Buko Penjara tini tipura mothani active member rok no tini tan hamba asuk joratei brongni nukhung nok bai mani pore tini brok thunani jaga krei jorago borok tini phaiei ei jagago tini Gunadon Ruaja Parani Tako kaisani brongni nukhung nukno snamoi tini omahai ketal khlai snamoi rojaka tini ironi kormi rokno mela hambai marogo tei tipura mothani ongoi tei bubagrani ongoi narok jotono sobani chibai maya pharo ebong tini omahai ke sing buskang bo sing samung matang lainai tini sing government na asaiya sing thansa mono hinu je jagago tini omahai tini klaijak sing nijera nije theke jodi soseta nongoi sing baksangoi thansangoi jodi sing omahai chubalaikai sini taku buku rokno sing omahai ke romakai sini taku buku kainai ebong sing buskango borongno omahai ke sing saijorna hini sing joto tipura basi rokno sana musungo omahai ke na thansa ungthai omahai ke na sing kasalainai tini takumi bumung Onil Tipura ni nogo sing phaija tei chini ironi je tipura mothani ungnai borok joto tini taku buku rok je nok tangirumani ning barai ungjaha ang sajaha tei ning tini tipura motharok nang barai message roni musung yotono ning